Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'udah wa mawalah amma ba'd. Bertemu lagi dengan channel Ahmad Fadil Saleh. Lama kita tidak tayang. Kemarin terakhir adalah 24. Maksudnya membahas tentang masalah pimpinan pertama Pondok Pesantren Darussalam Kiai Jamaluddin ini kemarin dibahas sudah sampai pertemuan yang kelima. FAT 5 itu kita laksanakan pada tanggal 24 Agustus. Mohon maaf ya. Ya betul ya. 16 Agustus maksudnya. 16 Agustus 2024. Tidak tayang lagi masalah profil ini. Sampai sekarang udah 8 bulanan. Kita mencoba kembali dan mengulang sedikit ya tentang Kiai Haji Jamaluddin. Kiai Jamaluddin ini dilahirkan pada tahun 1865. Sejak kecil beliau sudah piatu, maksudnya orang tua beliau perempuan, ibu beliau meninggal sejak kecil. Cuma dia beritahu ya kapan meninggalnya itu. Umur beliau ketika berumur 8 tahun, beliau dibawa oleh orang tua beliau yang bernama Muhammad Afif, Haji Muhammad Afif. Nah, jadi kalau ada keturunan itu Al-Afif, nah itu dari beliau ini rata-rata ya. Al-Afif. Nah, jadi Al-Afif ini orang tua beliau ya. Nah, orang tua beliau Al-Afif ini, beliau ada punya saudara ya. Dari Afif ini, kakak beliau bernama yang tertua adalah Haji Umar. Kemudian yang kedua Haji Hasan. Yang ketiga Haji Saleh, yang keempat Haji Jamaluddin. Nah ini saudara-saudara beliau, anak Afif ya, anak Afif dari Al-Afif. Nah kalau narasumber kita, responden kita, informan kita di sini Erwan Tunggal yang memang menguasai adalah kita sering tanya dengan guru kita, Guru Samsuri, ya, Kiai Haji Samsuri Arsyad. Nah, Kiai Haji Samsuri Arsyad ini anak dari Muhammad Arsyad anak dari Haji Hasan. Hasan ini saudara dengan Jamaluddin, kakaknya Kiai Haji Jamaluddin. Nah, dari Al-Afif ini. Nah, sejak kecil Muhammad Arsyad ini, anak dari Hasan ini dipelihara oleh Kiai Haji Jamaluddin. Ya. Informasinya itu umur berapa? Beliau umur 7 tahun kan gitu. Beliau dipelihara oleh Afif ini. Jadi beliau di samping Muhammad Hasan berguru dengan orang tua beliau Muhammad Hasan, beliau juga banyak di samping Kiai Haji Jamaluddin ya. Nah, seperti itulah ceritanya itu. Kiai Haji Jamaluddin ini istri beliau bernama siapa? Bernama Haji Aluh Acil. Haji Aluh Acil itu anak dari Haji Abbas Abdullah. Ini orang kaya, tokoh di Martapura pada saat itu. Orang terkaya. Nah, jadi ada beberapa bisanan beliau ya. Karena Haji Abbas ini memiliki anak, ada Haji Asyah. Ini Haji Asyah ini dikawini oleh Mufti Haji Ahmad Kusasi, yang saat itu jadi mufti di Martapura. Dia menempati rumah Haji Abbas ini di masjid ya, dekat masjid Martapura maksudnya. Dulu proses berseberangan kantor pos ya, di situ ada rumah besar, seperti potongan rumah Banjar ya, ulin besar. Nah di situ tinggal
besaran beliau nanti ada pun sejarah ini. Sejarah tentang berdiri Majelis Taklim. Ini peran dari Haji Muhammad Ahmad Kosasi ini cukup besar. Nah, kemudian juga besaran beliau ada Haji Yusuf yang mengawini kakaknya istri beliau, Haji Fatimah. Haji Fatimah anak Haji Abbas, anak Haji Abbas bin Abdullah. Nah, Haji Fatimah ini dikawini oleh Haji Yusuf. Haji Yusuf inilah yang melahirkan Kiai Haji Saman Yusuf, ya, guru kita, guru sekumpul. Itu ya, guru Darussalam juga ya. Kemudian pengguruannya guru kita, guru Muhammad Zain Abdul Ghani. Nah, kemudian anak Haji Abbas yang terakhir ada dikenal Haji Alwi Hasil. Ini dikawini oleh Kiai Haji Jamaluddin. Nah, juga menempati rumah-rumah yang disediakan oleh Haji Abbas. Kalau Kiai Haji Jamaluddin menempati rumah di Pakoman yang di depan. Besar dulu ya di Pakoman itu rumahnya. Kemudian Haji Yusuf menempati rumah di belakangnya, besar juga tadi di belakangnya. Tapi kemarin saya pantau ini sudah berubah ya, sudah berubah total. Karena mungkin ahli waris dibagi-bagi lah sampai berubah itu. Ini mengandung sejarah besar terhadap berdirinya Pondok Pesantren Darussalam. Nah ini, jadi cerita beliau ini kan sejak kecil ibu beliau itu meninggal. Ya, ibu beliau ibu siapa? Ibu Jamaluddin ya. Meninggal. Maksudnya ibu beliau ialah siapa? Istri dari Haji Muhammad Afif. Nah, itulah istri Haji Muhammad Afif. Saya belum merekam ini siapa nama dari orang tua perempuan Haji Kiai Jamaluddin ini. Saya ketahui, nanti kita cari datanya itu ya. Nah, ini yang meninggal sejak bulan kecil, tidak tahu juga kapan meninggalnya. Nah, jadi umur 8 tahun beliau dibawa orang tua beliau Haji Muhammad Afif ke Mekah ya. Nah, berarti apa? Umur 8 tahun itu berarti kalau beliau kelahirannya 1865 tambah 8 tahun ya. Nah, kemudian ditambah lagi di Mekah selama 5 tahun, di Mekah bersama orang tua beliau Haji Muhammad Afif. Meninggal orang tua beliau 5 tahun ketika beliau berada di Mekah selama 5 tahun. Nah, berarti 1865 ditambah 8 tambah 5 berarti meninggalnya itu 1878 ya. 78. Dan umur beliau pada waktu ditinggalkan orang tua beliau itu yang menjadi yatim piatu itu pada umur 13 tahun. 13 tahun. Beliau sebatangkara di Mekah mengaji Ahlus Sunnah wal Jamaah memang saat itu ya. Paham Ahlus Sunnah wal Jamaah. Mengaji beliau di Mekah yang sangat menyedihkan, beliau sebatangkara di Mekah. Jadi ketika perbekalan habis ya maklum lah orang tua beliau meninggal ya. Perbekalan habis, beliau tetap mau mengaji di Masjidil Haram. Tidur juga di sana di Masjidil Haram. Nah, beliau sambil jualan. Jualan apa? Jualan air katanya itu kan. Ya menjuali jamaah-jamaah orang-orang mungkin ya orang-orang yang Indonesia, kemudian orang Arab juga, ya orang malas kasihan lah dengan seorang anak ini yang giat ya, yang mujahadahnya luar biasa menuntut ilmu dan mempertahankan hidupnya harus berjualan, harus kerja keras, tidurnya pun di Masjidil Haram. Kemudian setelah berselang waktu ada seorang saudagar katanya itu ya yang dari katanya dari Pasayangan, siapa juga nggak tahu ya.
Cuma ini ada mengirim anaknya, membawa anaknya untuk juga belajar di Masjidil Haram. Nah, karena saudagar ya anaknya ini dikontrakkan rumah ya. Rumah di sekitar Mekah itu, daerah pegunungan. Namanya Yusuf ya. Jadi Yusuf ini orang Pesayangan. Pesayangan Pekoman kan dekat ya. Nah, mungkin dilacak siapa nanti Yusuf ini ya. Jadi tinggalnya itu sekitar Masjidil Haram di daerah pegunungan, di daerah gunung. Nah, ngontrak rumah. Nah, jadi alhamdulillah Ki Haji Jamaluddin dapat teman. Dan juga kadang-kadang tidur di Masjid Haram dan juga kadang-kadang bisa ikut tidur di tempat teman yang di gunung itu ya, gunung sekitar Masjid Haram. Nah, jadi ini tapi beliau tetap istiqomah mengaji di Masjidil Haram ya. Mengaji di Masjid tetap istiqomah. Nah, jadi sudah ada dua tempat nih beliau tempat tidur ya. Kadang-kadang beliau di Masjid Haram, kadang-kadang asik dengan teman, beliau harus tertidur di rumahnya, kontrakannya Yusuf ya. Maka Yusuf ini belakangan di Masjid tetap istiqomah. Nah, jadi sudah ada dua tempat nih beliau tempat tidur ya. Kadang-kadang beliau di Masjid Haram, kadang-kadang asik dengan teman, beliau harus tertidur di rumahnya, kontrakannya Yusuf ya. Maka Yusuf ini belakangan sampai bergelar Yusuf Jabal. Nah, nanti ada sejarah Yusuf Jabal ya di Martapura. Yusuf Jabal itu ya teman beliau, teman akar beliau yang juga sama-sama ikut membantu mengajar, ikut memberikan saran berdirinya Pondok Pesantren Darussalam. Yusuf Jabal ini teman beliau yang dari Mekah ini, pesayangan ini. Nah, jadi luar biasa perjuangan beliau ya, perjuangan beliau untuk umat itu sendiri. Pemirsa yang saya hormati, kemudian di samping beliau mengaji di Masjidil Haram, tinggal kadang-kadang tidur di Masjidil Haram, kadang-kadang di tempat teman beliau Yusuf ya. Beliau memperoleh seorang guru yang bernama Said Yahya. Said Yahya ini tinggal di luar kota Mekah. Ini ada ceritanya ini. Bagaimana beliau ketemu seorang guru ini yang terus membimbing beliau sampai beliau berada di Martapura itu selalu dapat bimbingan rohani. Malam-malam beliau didatangi oleh guru beliau ini, murabbi beliau ini, membimbing beliau. Kadang-kadang ketika pengajian beliau selalu menyebut kata guru saya. Nah, itu kan. Kata guru saya itu ya Said Yahya itu. Ceritanya begini, beliau ketemu guru ini, beliau sering mengintai ada seorang laki-laki yang selalu istiqomah iktikaf di sebuah tiang di Masjidil Haram. Tapi tiang apa tidak diceritakan itu. Tiang di situ ada. Jadi seorang laki-laki ini istiqomah selalu tiap Jumat maksudnya. Tiap sholat Jumat itu selalu iktikaf di sana. Beliau Ki Haji Jamaluddin ini ingin juga iktikaf di situ di tempat tiang itu. Maka beliau intailah Jumat pertama beliau intai. Artinya datang lebih dulu. Ternyata ketika beliau ke masjid, orang itu sudah ada di tiang itu. Kemudian Jumat yang kedua beliau intai lagi, mencoba lagi agak pagi, agak sungsung ya. Waktunya ke sana, ternyata masih duluan seorang laki-laki itu. Nah, kemudian yang ketiga, Jumat yang ketiga, beliau lebih pagi lagi. Ternyata beliau berhasil. Belum datang laki-laki itu. Beliau iktikaf di tiang itu, tiang apa ya dia diceritakan ya. Iktikaf di sana, kemudian mau azan baru datang orang itu. Kemudian
meminta Ki Haji Jamaluddin menyingkir itu. Bahasa Banjarnya beralih ya, berpindah tempat maksudnya itu. Tapi beliau keras nggak mau, beliau tetap itu itikaf di situ. Nah, ketika beliau keras itu, beliau dibisiki oleh seorang laki-laki itu. Nanti habis Jumatan kalau kamu mau berpindah, nanti kamu saya bawa ke seorang guru ya. Seorang guru nanti kamu berguru juga di sana. Nanti saya bawa ke sana. Nah, mendengar itu beliau mau berpindah tempat. Kemudian tempat itu ditempati oleh seorang laki-laki itu. Habis Jumatan beliau dibawa ke luar kota. Ternyata ada gua ya. Ada gua di luar kota Mekah itu, di mana tempatnya nggak tahu ya, ada gua. Di sanalah ada seorang guru yang setelah kenalan nama beliau adalah Sayyid Ahmad, Sayyid Yahya maksudnya, Sayyid Yahya. Dan ternyata lelaki itu hadamnya Sayyid Yahya. Kenalan dan tampaknya disambut baik oleh seorang guru ini. Kemudian keinginan beliau belajar diterima di sana, dan kemudian beliau banyak menghabiskan waktu tinggal di tempat Said Yahya yang berada di gua di daerah sekitar kota Mekah itu, di luar kota Mekah. Berarti di luar kota Mekah cukup jauh juga jalan kaki ya ke sana dan Masjidil Haram. Jadi beliau sudah ada dua tempat ya. Ada dua tempat maksudnya itu kediaman beliau sering tidur. Kalau beliau mengaji di Masjidil Haram, beliau bisa tidur di Masjidil Haram. Kemudian bisa tidur di tempat teman beliau Yusuf. Ya, kehabisan bahan makanan beliau jualan. Jualan air ya untuk menyambung hidup beliau, untuk tetap istiqomah mengaji ya, mengaji belajar. Nah, kemudian beliau juga banyak menghabiskan waktu di tempat guru beliau, guru yang baru beliau peroleh, Sayyid Yahya itu di luar kota Mekah. Nah, ketika beliau berada di luar kota Mekah itu, beliau sering jarang ketemu saat itu ya, lama nggak ketemu dengan Yusuf ini. Yusuf juga heran, di mana teman saya ini? Jamaluddin ini di mana? Heran juga. Dan Kiai Jamaluddin asik belajar aja dan tidur di sana. Jadi lama agak ketemu. Kemudian ketika beliau pergi ke Masjidil Haram, ketemu dengan Yusuf. Yusuf kagetnya gimana nih ceritanya? Dia sampai lama nggak mengaji di Masjidil Haram. Nah, lalu beliau cerita. Beliau memperoleh seorang guru itu. Beliau ceritakan dengan Pak Yusuf ini, teman beliau. Nah, kemudian Yusuf ini ingin juga ikut ke sana. Nah, ringkas cerita, Yusuf ini dibawa ke sana, pergi ke sana, ke luar kota Mekah, ke gua itu. Nah, ketika beliau ke sana, dari kejauhan itu, beliau itu disuruh pulang, ya diberi kode dengan tangan itu ya. Dengan tangan ya, kodenya itu ya pulang. Nah, itu kan. Pulang. Jadi beliau heran kenapa suruh pulang nih. Karena ini kodenya harus beliau pulang, beliau nggak dekat lagi kan dengan gua, beliau paling haluan, mungkin ini nggak diizin nggak apa ini. Ketika berbalik mau pulang beliau sampai dengan Yusuf tadi, kemudian beliau sambil melirik ke belakang lagi. Nah, ketika beliau melirik ke belakang lagi, kode tangan itu menyuruh mengawal ya, bahasa Banjarnya itu memanggil lagi kode tangan. Ini ketika beliau berbalik dengan jawaban ini menyuruh ke sana lagi kita nih. Nah, kita disuruh ke sana lagi. Ketika berbalik dengan Yusuf, berdua mau ke sana lagi, justru tangan ini menyuruh pulang lagi. Pulang katanya seperti itu, kode tangan itu. Baru beliau mendapat geritik ilham, mungkin ini karena membawa teman, mungkin masih belum ada izin.
Ya belum ada izin. Tidak tahu juga nih apa nih. Lalu beliau sempat dialog dengan Yusuf. Mungkin nih kada izin lagi aku nih. Gimana nanti aku sendiri ke sana. Eh, Kamu pulang aja dulu. Nanti saya mintakan dengan beliau supaya Yusuf juga, kamu juga nanti ikut dalam pengajian, tapi inti izin dengan Said Yahya, dengan guru beliau. Nah ternyata dialog ini menghasilkan kesepakatan. Nah Yusuf pulang ke apa namanya, pulang ke rumah, mana ya pokoknya pulang lah. Nah ketika Yusuf pulang ini, panggil tangan memanggil dari kejauhan itu kan. Nah, sendiri beliau ke sana, sampai di sana ternyata yang yang memberi kode tangan itu adalah Haddam beliau lagi di muka gua itu Haddam, diberi petunjuk, diberi arahan oleh guru beliau yang sedang berbaring di gua itu, berbaring ya, memberi aba-aba, memberi petunjuk supaya jangan membawa Yusuf itu. Seperti itu ceritanya. Jadi sampai di sana beliau juga belum tanya lagi kenapa teman beliau itu suruh pulang, tidak diberi izin. Nah lalu cerita, belum tanya juga guru beliau Said Yahya ini tanya, kamu kesini sendiri aja, nggak jangan membawa orang itu. Nah katanya jangan membawa orang itu bukan golongan kita. Itu ngomongnya, jadi kaget juga si Kiai Jamaluddin. Apa maksudnya? Maka teman saya itu bagus sekali orangnya. Kenapa? Bukan golongan kita, sama-sama mengaji di Masjidil Haram. Ini tanda tanya beliau. Tanda tanya besar di hati beliau, sampai beliau meninggal itu tidak terungkap apa masalahnya. Sampai beliau bersama-sama Yusuf Jabal yang bernama Yusuf Jabal, sama-sama membina Darussalam, sama membangun Darussalam, ya akhirnya tidak terungkap sampai beliau meninggal, tidak terungkap apa sih. Tapi terus beliau tanda tanya, ya tandanya masalah ini. Nah, seperti itulah. Kira-kira sampai di sini dulu ya. Ini kita anggap part yang ke-6 ya. Part ke-6, nanti kita sambung lagi. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.